Bien, ahora vamos a llevar los dedos de una mano hacia la zona temporomandibular, hacia la sien, hacia el cuero cabelludo, la otra mano hacia abajo, pero la lengua vamos a sacar y vamos a llevar hacia el otro lado de la cara, haciendo una mano. Abrimos la boca, llevamos la lengua hacia el otro lado, y abrimos ahí, hasta el cuero cabelludo. 2, 3, 4, 5 y 6. Repetimos de ambos lados, ¿sí? Y tratamos de hacer 3 secuencias de 6 como mínimo. Seguimos con los movimientos de la zona mandibular, entonces ahora abrimos la boca y vamos a llevar la mandíbula hacia un lado y hacia el otro. Ahí. Eso es. Y ahora vamos a llevar la zona mandibular baja hacia adelante. Ahí. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Eso es. Ahora vamos a hacer en círculos hacia un lado y hacia el otro. No voy a contar porque si no el movimiento no se puede hacer, pero vamos a hacer como ejemplo. Ahí, 1, y ahora hacemos en sentido contrario. Eso es. Ahora lo que podemos hacer también es presionar la zona del macetero y hacemos el mismo ejercicio. Recuerden, presionamos ya sea con los dedos o con los nudillos y hacemos la misma secuencia de ejercicios con la boca. Hacia el otro lado, hacia un lado y hacia el otro. Ahí está. Tratando de no lastimar, que no duela. Hacemos una presión suave, pero sin que se sienta dolor.